shak shak bajay hamne ta phone ki hajiraran sinde as kopta bang di nakrai ta khai di talang thang nai ang no hamzak sana mai nai thok no gei se hamzak mani bukha ani no re thar mani khani ta boki or mani bui bai no kheri sinang mani Shalai di khui mari ashik khai shona thange bai gela thentere mukhe Shalai di khui mari ashik khai shona thange bai gela thentere mukhe sarai faizak engage bodies pere moton phano sui nai di haire babare ashik khata thendi nang tawana di thamnai ni logi yang hamza gangai pula logi no hamzak mani makhani no ruthar mani khani tabu kiyar mani moi bai nu the no rishinang mani ninang chichok nasigi koi ko ninang chichok ninang chichok ninang chichok nasigi koi ko ninang chichok ninang chichok